Ai, ai, la, la, yo, insan jauah. Didaki dulu ka Singgalang lalayo, lalayo. Ampun baribu kali ampun, oi. Ampunkan kami dek rang banyak, Tuan nan di manyo kini, lah risau. Jari 10 kami susun, oi. Maaf jo rila kami mintak, Tuan nan di manyo kini, lah risau. Ka Lalawa di Pulau Rimbang, oi, anak ruso mati tadabiah, Tuan nan di manyo kini, lah risau. Ai kok gawa mintak ditimbang, oi, nan kok sasek ampunan labiah, Tuan nan di manyo kini, lah risau. Biasonyo di malam minggu, ai, malam kini patang Jumaik, Tuan nan di manyo kini, ai, lah risau, ai. Bia basaba kito dulu, ai, asa jan lapuak dalam niaik, Tuan nan di manyo kini, ai, lah risau, ai. Nan baringin, baringin di pakanakan, nan kanduang, oi, nan di lamak, kantua nagari lalai, kantua nagari di ma lah di manyo. Nan dek yakin, dek yakin samolah baniaik dunsanak, dapek basuo di malam kini lalai, di malam kini di ma lah di manyo. Dek barisuak ka ado acara dunsanak, ai, malam kini gurau jadinyo lalai, ai, di malam kini nan kanduang bagurau kito. Taunjuak salam dari Taman Budaya dunsanak, oi, ka dunsanak bagurau kasadonyo lalai, ai, kasadonyo di mano sajo barado. Ai, si Tando dunsanak, oi, tandonyo awak, adian sajuo lalai, tandonyo gurau lah, adian sajuo. Ka dunsanak gadang kami arok nan kanduang, oi, sabani. Malupokannyo, oi, malupokannyo, hai di Mohon bantu dunsanak di-share YouTube ko, bia banyak nan mamulai. Oh, ambo salam dulu dari Uda. Tadi Dendang lah mambukak, tadi Singgalang samo Situjuah. Basamo ambo Andra dan Asro Sikumbang, terus ado Mak Sanawi samo Cik Indun di siko dunsanak. Dunsanak, salam dulu untuak Uda Mardi Yazid. Assalamualaikum, salam dari dunsanak kasadonyo. Ambo dari rantau Pakanbaru. Selamat malam, urang Pakanbaru. Terus ambo sapo dulu nan di siko sadonyo, ado urang Iwata, urang Kampuang Masan dunsanak. Ata sedunia. Ndak batutuik kapalo Mak San malam ko. Ah, jadi tahu ko. Amak pulang rayo, caliaklah baju amak dari ma ko, ah. Oh, dari Amerika, Mak? Ah, amak lah malancong. Bayo gaek, nak. Ya. Lah, dunsanak sadonyo, kito sampai jam 9, sarupo biaso, jam 8 sampai jam 9 di channel YouTube, jam 9 sampai jam 11 beko kito live di halaman, yo. Jadi, dunsanak bisa request dendangnyo. Oke, kita tadi lah masuak ka dendang tadi? Singgalang jo Situjuah. Singgalang jo Situjuah. Kini kito lari ka ma dulu? Marancak awak edisi klasik malam ko. Edisi klasik, silakan. Suntiang Patah Batikam jadi juo. Lagu lamo. Ah, nan tagak-tagak, taragak lagu lamo, silakan sajo, yo. Lah, dunsanak, kito masih di Singgalang apo tadi, Pak? Kurang. Ah, ado mau lihat. Minang bagurau, Minang bagurau dunia. Ah, tangango sado, eh. Lah, dunsanak. Itulah kalau lah kadang-kadang awak kalau lah sok sibuk sado, eh. Nah, sok sibuk. Ganti-ganti kito. Iyo, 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 iyo. Nyo Mbak, apo kaba Nyo Mbak? Sehat-sehat se. Surang se nak dendang John, kama anak ambo Mesra Ambun Pagi, ciek. Pagi. Oh, Ambun Pagi lah, Cek Ndun, cek Nyo Mbak. Iyo, kebetulan surang Ni Mesra sadang mandamam badannyo kini. Kebetulan kondisi. Tapi beko kito ka mandatangan sia, Mak San? Itu sadang di jalan tukang rabab. Ah, tukang rabab. Jadi kito barabab pulo samalam suntuak beko lah. Lah, dunsanak sadonyo bantu. Sia nan manangih tu? Nah, thank you. Lah, dunsanak sadonyo, kito dulu ka dendang untuak Nyo Mbak Ambun Pagi. Ambun Pagi, Cik Ndun. Sia namo, Pak? Untuak Nyo Mbak Ambun Pagi. Ah. Untuak Nyo Mbak, ah, bermainlah Nyo Mbak di ujuang galombang. Madiriang Nek Cindun di siko jo Sampan Tondo. Oke. Oke. Ciek sajo, Jan. Nan ka lawang ka Ambun Pagi, nan di tangah ranah maninjau, manurun kelok ampek-ampek. Iyo malang di taun kini, Nyi Ai. Awak tibo musim talampau, ka babaliak langkah lah bareh. Duduak Nyi Ombak di nan tanah. tali ka kami rantang panjang, Nyi ai. Buhuanyo tolong paliaro, buhuanyo tolong paliaro. Nyi Ombak alah bakandak, baa kaba dunsanak kito, nan lain mintaklah lagu. Anguih hati mamandang nyaja, ka babaliak bilo masonyo, di sinan ati den ragu. Ahai bagurau patang Jumaik, ai, di malam Minggu biasonyo, malam kini kito sampaikan. Mungkin ka lapuak dalam niaik, niaik pabilo ka sampainyo, bangkalai alah den sudahkan. Sabuiklah lagu nan takana, edisi klasik malam kini, barusuah-rusuah samantaro. Kok jaleh ilang indak baa, iko lah payah awak mananti, kironyo urang nan mambawo. Ah, ka mawak lai, Pak? Ah, banyak bari baumpuak, saketek bari bacaca, Asro. Ah, tu ha. Ah, kalau ndak ka sato, anca pulang lai. Tak, ndak ka kami borong. Ya, kami duo lai. Ah, tu ha. Kami sa jadi artis masuk TV malam ko dak, Pak? Ya, kami sa baduo dari TV lai, ya. Tu ha. Kami ambiak TV ko lai. Ah, pakai kiro. Ya, ndak, Nyek, lai setuju, Nyek? Anu, anu. Apo tadi tu, Mak San? Lah. Dulu ado ilang. Iyo bajanji, nyo anu manjanji baduo tu mangko nan lain anu. Ilang ka adiak lah. Ambo sapo lah dulu. Uda Mardi Zazid lah, wak share dah. Makasih banyak Uda. Uni Desmania, apo kaba Uni? Sehat-sehat di Uni. Assalamualaikum, selamat malam. Bagurau Seninia. Waalaikumsalam Uni, sehat-sehat selalu. Uda Mardi Yazid, awak kalau saluang ko mandanga se nan katuju. Kalau ka mintak lagu, ha, judulnyo ndak tahu wak doh. Yang wak tahu Saluang Taragak Kampuang. Iha. Oke, Uda Mardi Yazid. Mudah-mudahan bisa malapeh taragak di kampuang. Ah, kama Mak San tadi ko? Kama Cindun? Lalok. Mak San sadang manggok. Oh, manggok. Adek batinggan se tadi baduo. Nyo Ombak. Mokasih Cindun, lapeh taragak kecek beliau. Alhamdulillah. Amun pagi tadi. Alhamdulillah, mokasih Nyo Ombak. Lah dunsanak sadonyo, kito masih di siko sampai jam 9 di channel YouTube. Sudah tu kito lari beko ka halaman Facebook dih. Kito masih sekitar bara jam lai, bara minik lai, sekitar 30 minik lai di siko yo dunsanak sadonyo. Nah, untuak dunsanak ambo, silahkan saja request dendang nan ado di siko dih. Dan memang kebetulan memang agak sibuk, makonyo kito undur. Bisuak tu kebetulan ado acara gadang di Taman Budaya, makonyo kito pindah ka hari Jumat. Lah, itunyo apo, Mak? Dendang lai, Mak? Lah, ado nan request lai. Kama, Mak? Alun ado lai request. Dari kecek alun ado request, batanyo. Kandak bisa lah. Ah, kandak Mak salah. Oh, Bukak Babek. Ah, Bukak Babek. Samo? Oh, selanjutnya terserah kami. Terserah kami. Terserah kami kecek Mak San. Ah, kini ko sopir e Mak San. Ya. Setokar mairiangan se lai. Ah, sokar sirah baju ko mah. Oh, iya. Supaya ndak hujan tadi. Salamaik malam untuak dunsanak awak di mano sajo barado. Ah, tarutamo nan lah masuak ka laman YouTube Minang Bagurau Mandunia. Di Bukak Babek tu. Ai bukak babek endeh, urang Lapitan lah lalai, cukuik sakali ndeh dah, ondeh lah jo kandainyo. Oh, di ma lah, di manyo lah lalai, tolong lah sampaikan. Badan sapantun Da Yazid, ai lah padi rabak tuan, oi, bak kato ayam dada, ondeh lah samantaro. Oh, di ma lah, di manyo lah lalai, tolong lah sampaikan. Damar di Yazid ndeh dah, duduak lai di nan tanang kanduang, mintak lah lagu ndeh dah, ondeh lah samalam ko. Oh, lapehkan taragak ndeh dah, ondeh lai samalam ko. Oi, kota adek pipik ndeh dah, ai lah jo pianggang damar di kabon padi ndeh dah, ondeh lah sadionyo. Oi, kabon padi ndeh kanduang, ondeh lah sadionyo. Oi, dulah lah saluang, ai lah samo saluang lalai. Oi, bialah kami dari, oi, badendang juo. Bialah kami damar di, oi, badendang juo. Baibo ati damar di, oi, kami di kampuang ndeh dah, dek urang rantau ndeh dah, ai tak kunjuang tibo. Ai, di ma lah, di manyo lah lalai, tolong lah sampaikan. Diimbau dulu ndeh dah, Pak Zulkarnain ni alalai, dek malam kini. kini dek Da, ayah alun lai tibo. Oh, dek malam kini dek Pak Zul, ayah alun lai tibo. Kok sampai niaik dek Da, ai di taun kini tu noi, baralah ka sanang Pak Zul, ondeh lah kiro-kiro, oi, baralah ka sanang, ka sanang, ondeh lah kiro-kiro. Diimbau pulo dek Dayal, nan di Kalimantan tuan oi, Dayal jo Damai sona baa kaba samalam ko. Oh, baalah kaba Damai son, ondeh lai samalam ko. Oi, dakek turuik dek Da, Jawa lah pasan kan tuan oi, ko lai di dalam Dayal, ondeh lai ati juo. Oh, di ma lah di manyo Pak Kepala Dinas malam kini. Bagurau klasik dek Da, ai patang Jumaik lalai, baduo sajo awak, ondeh lai jo Mak Asan, ondeh baduo sajo awak, ondeh lai jo Mak Asan. Baalah awak dek Da, ka manyampaikan niaik Dayal, bangkalai sajo dek Dayal, ai nan batinggakan, ai bangkalai sajo dek Da, ai nan batinggakan. Ah, bagurau bak kato awak judulnyo ko, Mamak San. Jadi bak kato awak se samalam ko, Cindon, karano nak urang ko pai rayo kabanyo, jadi ndak datang nyo doh. Iyo, jadi bak kato awak, apo nan taragak di awak? Ah, jadi bak kato balam padi rabah se lah. Iyo, sado bareh di tanak Mamak San. Iyo. Ah, lai tibo sorang urang ah. Ah. Iyo, aku agak babagi duo badan. Ah, tu. Jadi tak, Sakadar itu badan bagi duo je lah itu. Dak, dak, Jon ciek kami, dek kosong tu batinggaan santa. Ah, tu. Apo tadi, Mak? Dendang, Mak? Bukak babek. Ah, bukak babek dunsanak barusan dilayangkan. Ah, ko baco liak komen dunsanak sadonyo dari Nurmatias, Nurmatias, mantap, tarimo kasih dah. Masya Allah. Kemudian dari Nyiak Ombak, numpang namo sen lah ka suaro Cik Indon, kecek beliau. Onde, alhamdulillah. Makasih, Nyiak. Dari Uni Desmania, minta lagu ciek Kasiah Tak Sampai, kecek beliau. Kasiah Tak Sampai. Oh, Kasiah Tak Sampai. Jadi iramanyo saluang. Ya, itu lagu pop sabananyo ni, kito dendang klasik. Kito agiah ajo lah yang mandakek-dakek ka sinan nak, Mak. Iyo, syair Cik Indon se lah. Versi ke saluang klasik wak carian beko. Dari Mati Yazid, Sero. Makasih Uda, bantu sebarluaskan Uda. Uda Dodi Ardiansyah, suaronyo lumayan lah, audionyo bisa dinikmati. Tarimo kasih dunsanak sadonyo nan lah mandukung garakan ko. Ah, Ahmad Zaini Ghazali, mantap, tarimo kasih, Pak. Ah, dunsanak sadonyo dapek mambantu garakan ko taruih tumbuah bak caronyo. Ah, jan lupo share link YouTube secara langsung ataupun link YouTube Minang Bagurau Mandunia, atau share link YouTube secara langsung halaman, dan sebarluaskan link-link YouTube yang ado di Minang Bagurau Mandunia. Ah, untuak dunsanak nan taniaik badoncek, buliah mangirim melalui nomor rekening yang lah tertera, nomor rekening Mak San. Untuak apo dek kito? Untuak mambantu seniman-seniman tradisi kito. Nan jaleh supayo pulang dak bajalan kaki. Ya, pambayar kopi lah paling indak, nak, Cik Don. Tu, ha. Ah, dan juo untuak kito berusaha mengembangkan garakan ko, dan ado kekuatan dari garakan ko, kito sadang mananti monetize-nyo YouTube. Ah, kito pun mengembangkan program dak monoton. Ah, dunsanak sadonyo juo jan lupo caro badonceknyo bisa melalui bintang di Facebook. Jam 9 kito beko pindah ka bintang sabanta lai, 15 minik lai. Nah, untuk yang bakandak, masih bisa bakandak. Masih kosong nampak di ambo. Mbak Mak San? Yo, lanjut. Awak so magiah dari awak so, Mak San. Jadi, bak kato Mak San. Oh, dari M Yusuf Asro, pasan lagu nan klasik, nan klasik sangaik. Salam dari Uda Yusuf Sangka. Oh, iyo. Uda apa di Sangka? Nah, klasik bana. Adek Nunang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minta lagu Bada Pulai, cek sanak. Ah, Bada Pulai. Yang klasik, cek Cendon, tapi alun ado judul. Nah, Cendon klasik bana, deh, klasik bana. Kemudian Bada Pulai, cek. Bada Pulai jadi. Ah, berarti lah ado lagu Mak Cendon tadi dari awak tu. Jadi klasik minta urang, jo Bada Pulai. Bada Pulai. Yo, apo cek, Mak? Kasiah tak sampai. Ah, pandai-pandai lah, Mak. Yo, dunsanak kito layangan ka Bada Pulai nan klasik bana jo yang mandakek Kasiah tak sampai. Yo, sanak kito baliakan ka Mak Asan jo Cik Ndon. Oke, lagu pertama ko. Bada Pulai, klasik bana, samo Kasiah, yang dakek kan Kasiah. Kasiah ndak sampai, ah. Versi klasik wak agiah dunsanak. Oke, malam lah, bisa. Ya lah ya, ado iduik mambang dunia tuana. Nan kok gantiang mahadang putuih tagangnyo, bajelo-jelo urang tuo punyo imanaik. Ameh samato tahan uji, ratak disimpai, arek-arek samo diambiak ka pidoman. Dek Uni, dek Snimar, cubolah pikia. Kok lapeh badia nan salatuih pidiak dahulu, nyato-nyato tibo andaknyo di alamaik ka maulang, tak mungkin lai, dek Uni oi. Sasa kok tumbuah kamudian, eh, ai, ai. Ai Singgalang namonyo gunuang, ai tabiangnyo bangarai-ngarai, awan bararak di puncaknyo, ai. Nan dek kawan niaik lah lansuang, dek awak sadang tabangkalai, musim pabilo ka sampainyo, dek. Ai, ai. Ka larek juo kau niai. Ka sansai juo dek nan iko, dek. Ai, ai. Langau Putiah kau niang. Inggok di lantak tangah sawah, pinjaik panabang bayua, tibo di bayua patah tigo. Bungo simantuang matoari, urang ambiak ka tonggak paga. Lah bakocang jo kain putiah, di baliak papan nan sabilah, samalam mayik dalam kubua. Datang malaikaik nan batanyo, usahlah tanyo ka tabari, ndeh uni ai. Kasiah tak sampai nan takana, ndeh ai. Siriah lai, pinang pun lai, kok tak sadah jo dimakan, kasiah lai, sayang pun lai, kok tak untuang ka dipangakan, deh ai. Japuik den baliak tuan ai. Tikamlah baliak jajak lamo, deh ai. Ah, ka Padang Magek, Bapak. Ka Padang Magek, Bak Lunak. Banda, manyo urang eko? Manyo urang punyo rumah ko? Urang punyo rumah lah lari, Pak. Ha. Ah, iyolah, dek tadi mamintak kasiah tak sampai, ah, lah diagiah sabanta ko. Ah, iyo ka pindah awak ka Banda Pulai, Pak. Ka Banda Pulai. Ah, Banda Pulai. Banda Pulai nan klasik kato dunsanak kito. Iyolah, dunsanak-dunsanak awak di Minang Bagurau Mandunia, mungkin takajuik, mungkin takajuik nak, Pak. Biasonyo malam Minggu nak. Kini tibo patang Jumaik. Lupo bagi tahu mungkin mah. Iyo. Lupo Asro bagi tahu. Antaralah kan malam Minggu. Kini patang Jumaik. Asro tu ndak ado yang tahu malah. Alah, tapi alun rami yang tibo lai, nak. Siang. Siang sabanta. Oh. Sabanta pun tu tak tahu lai. Nyo harusnyo siang tadi. Hah? Dari pertamo mulailah tigo. Iyolah, bagi Padang Magek, Pak. Ayo nak pulai, Pak. Nan diagiah lah ka Banda Pulai, kandak nan kanduang samalam ko, kandak nan kanduang samalam ko. Ai lah patuik niaik tak sampai kanduang, bahati ragu juo kanduang, bahati ragu juo. Banda Pulai lagu dimintak, kok lai ka sanang kiro-kiro, kok lai ka sanang kiro-kiro. Nan dikawan lah kamari tampak, nan di awak lai baa kabanyo, nan di awak lai Apolah kabanyo? Dari kiko lai Taman Budaya, kami bapasan lah ka nan basamo, sambuiklah salam lah dek nan basamo. Dek jam tayang kini sadang batuka, agak langang alek lai samalam ko, agak langang alek lai samalam ko. Duduaklah dulu mandanga gurau, sado nan dapek sabuikkan juo, nan takana sampaikan juo. Asa lai kami lai basilau, agak sabanta lah ka jadi juo, agak sabanta lah ka jadi juo. Dari Banda Pulai ka Padang Magek, dari Banda Pulai ka Padang Magek, nak sanang ati samalam ko, nak sanang ati lah tuan oi, lai samalam ko. Alah bana den ganggam arek, alah bana diganggam arek, ratak ka malang lapeh juo, ratak ka malang lah tuan oi, lai lapeh juo. Bayo ratok Cindun. Ndak ado lai. Ah, jadi Cindun. Asoro ko biaso manjojo siang. Kini malam nyo. Jadi tu tadi lupo nyo manjojo, mangkonyo kawan ndak tahu nyo basorak kan. Siang tadi. Iyo, mah talambek maundang. Ah, kan itu. Jadi awak ka baralek sudah mugarik. Ah, kawan baundang pukul 5 se. Itu namo tu doh. Takaja. Lai kok rami urang masuak. Malam Mak Katik Majo Indo. Ah, lai masuak. Alek doh nyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagu Bada Pulai ciek sanak. Bada Pulai tu lagu ko dia. Nan, iyo, nan sadang Zoom meeting, selamat malam sadonyo. Uni Artati, ado Nio Ya bagai, selamat malam sadonyo. Nan meeting Zoom tetap semangat, kami hibur siko jo dendang ni. Mangaduas ketek. Ni Tatiknyo senyum-senyum pasti di sinan tu, Mar. Iyo, kan, apa nu dah? Ah, sia lai kamu bacoan ko. Agak grogi lah jadinyo. Mak Katik Majo Indo, selamat malam, lambuik salam bagurau nyo ombak, kecek baliau. Maratok lah mesra, ndak se mesra kini nan maratok doh yo, Mak Katik, tapi Cindun. Wiwin Arisman, saya tidak ngerti artinya, tapi ingin mengetahui budaya Minang, mencoba menikmati yang tidak mengerti. Ya, Mbak Wiwin, makasih. Mudah-mudahan bisa menikmati budaya Minang malam ini. Salam hormat dari sini ya. Mbak Wiwin di mana sekarang keberadaannya? Di Padang bana, eh. Kitang Kiting Zainal, ambo mandanga dendang saluang Minang di rantau urang sanak. Di ma rantau Uda Da? Uni Desmania lah maratok lo di siko ah. Layuan ka Parambahan sudah ko mesra, cek Mak Katik Majo Indo. Cik Indun. Cik Indun. Ka Parambahan, Cik Indun. Dek baju sirah, sangko. Iya, itu. Pindah ke Facebook, Kak Cik Indun. Iyo, jadi. Mungkin dek baju sirah, Majon. Hah? Mungkin dek babaju sirah. Kan apak ko tando baju sirah. Iya, kalau baju sirah tu langsung saja ni mesra gitu kan. Lah jaleh Cik Indun. Baiklah, pantun Cik Indun tutuik pindah ka Facebook ko lai. Tutuik lah jo pantun Cik Indun, ciek. Minang bagurau mandunia. Malam kini malayok pulo. Alah jaleh Cik Indun, dek kecek juo mesra. Tapi ndak bagai juo doh, yang penting Mak Katik Manjo Indun lai tibo. Ah, ka pindah wak ka halaman lai ndak, Jan? Adi, sabalum pindah, ambo minta tolong ka Pink sebagai teknisi yang melalui Zoom. Onde. Pindahlah kamari sabanta. Tinggaan Zoom tu saketek. Jadi, salam hormat untuk nan sadang meeting Zoom. Mudah-mudahan sukses taruih acara ko. Janang tagaduah, tagaduah. Janang tagaduah urang meeting dek Janang sudah ko. Mudah-mudahan sehat selalu. Buliah ambo umumkan di siko. Atah Cik Indun nah. Tukang oyak saluang aku ah. Amak Sanami. Jadi, untuk nan sadang meeting Zoom, sehat-sehat taruih di sinan, sukses acaranyo, mudah-mudahan tabangkik batang tarandam. Oh, Aping, tolonglah cek ko ah. Lah pakai Zoom lah langsung indak aja tu. Di mano itu? Situ. Nyo sadang rapek, nyo jadi, nyo teknisi di siko. Iyo, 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 nyo teknisi siko. Tanya baik kan lah, tu nyo jalan. Ya. Dunsanak, kito pindah dulu dari channel YouTube ka halaman Facebook. Kito sampai jam 11 beko di Facebook. Jadi, untuk dunsanak nan ingin bagabuang, silakan. Jan lupo subscribe channel YouTube kito, Minang Bagurau Mendunia, satiok hari Sabtu sabananyo. Iyo, dan bagi dunsanak nan ka badoncek, silakan beko di channel YouTube Uni Tatik, tolong babagi donceknyo di siko untuk seniman tradisi. Kebetulan beliau ko, Ibu Artati ko adalah penerima Anugerah Kebudayaan Republik Indonesia, ado pitih di sinan tasalek agak 10 ribu, jadi jo bagi ka kami siko. Lah, lah, Sro. Kita bintang di Facebook. Iyo. Ditunggu, Bu Tati. Lah, lah, dunsanak, kito pindah ka halaman Facebook.